Ladies and gentlemen, mesdames et messieurs, mabibi na mabwana, nonge kubaramutsa, amahoro y'Imana abane namwe, bakunzi ba Nuja Entertainment, bakunzi b'ikiganiro Turashoboye. Yes, tumaze kuba tugaruka kuri ya plateau nziza ya Nuja Entertainment n'amakuru menshi ameze neza cyane, kuko nagufitiye exclusive news neza na neza ushaka kumva. Ndazi namwe udashaka kuyumva, uri kubibona ahandi hantu ariko bidasiguye, ariko nshaka kubigusigurira ngo ubibone neza na neza. Bamaze kubona bari kuri screen, Sat-B ni Kiheku, ndetse ni nabo baririmbyi bariko baravugwa cyane mu muziki wa 257 ubu tuvugana. Ndazi wamaze kunyumva nk'uko bisanzwe, ni Jamoro for the MC, Voice of the Money, Mike Masterpiece Keeper, Motivation Champion, ntore yatoje Animal au Desert. Ati rero bimeze gute? Bino bintu ni ino tariki ya 31 janvier bagiye kuba bugurura stade hano mu gihugu cy'u Burundi, ni stade Intwari. Urabona ko bagiye kugurura officiel, aho ibirori bizoba neza na neza ku munsi w'ejo, ejo samedi. Neza na neza tugira tuvyinjiremo. Ese biteguye gute, cyangwa se bipanze gute ku baririmbyi? Ese bizogenda gute kujya munsi w'ejo? Asseyez-vous confortablement et c'est parti. Aha nuko rero ni bino birori bigiye kuba, novuga ngo ejo ku munsi wa gatandatu, bizohuriramwo neza na neza abanyacubahiro benshi. Iyo mvuze football, bazugurura stadium. Iyo mvuze football exactly, uca wumva ko ijana n'umuziki. Hazoba hari aba artistes bamaze kuba official, bari no kunani no kuri affiche ya FFB yasohoye. Ni Kirikou Akili na Troupe Amagaba, umugwi ndangakaranga Troupe Amagaba, nibo bazoba bariko baratiramisha abantu bazoba bashitse muri ico kibanza. Ati rero bimeze gute? Ni ibirori bizotanguzwa n'urukino Vital'O FC hamwe na Bumamuru. Vital'O yo ngaha mu Bujumbura hamwe na Bumamuru yo mu ntara yo mu Cibitoke. No, ni ibirori byagutse, ni ibirori bivuga ngo biteguwe neza. Ariko ejo ndazi ko uri mu babonye post ya Sat-B yakoze, ati jewe kabisa kubwo gukunda igihugu canke iki n'iki, nshaka kuzoza ndirimbe kuri gusa kugira ngo dufashe, cyangwa se mu ntumbero yo kubaka igihugu, cyangwa se mu ntumbero yo kubaka ikintu gikomeye mu baririmbyi ndetse no mu banyamupira, kugira kubera ko umupira na football, football na music ni ibintu biba biri semblable, ni ibintu nyene biba biri bijana kenshi. Ubundi iki gikorwa cari gutumirwamwo abaririmbyi benshi, cari gutumirwamwo abaririmbyi benshi mu ntumbero yo kugira gute, yo kubera ko umuziki na football ni ibintu bijana. Ino munsi kikazoba hari Troupe Amagaba, bazoba bahari, ariko umusaza Sat-B ubona ko yari yavuze ati nkeneye kuzoza performing ariko kwa gusa. Ariko umusaza akirika amafaranga ya FFB akaba yaramaze kuba novuga ngo ayarya. Vyaje kuba bitera polémique zigiye zitandukanye kuri bano baririmbyi babiri, kuko si ubwa mbere bibaye. Muribuka zamani bile bitu ya Dogo Dogo Niko Bize, murabikumbuka? Ewana, ivyo bintu rero kuburyo kijya gihe ntivyaheze. Ubundi aba bajama kameme ntibangana, Kirikou na Sat-B ntibangana, kuko imyaka mu muziki na experience n'iki n'iki ntibangana. Mais twagiye kubona amajambo menshi agenda avugwa, abantu benshi baravuga ati nibiki, ariko Sat-B gushika uno mwanya nta kiremeza ko azoboneka muri kijya kibanza. Ariko tugerageje kugira documentaire cyangwa uko ibintu vyari bikwiye kuba bimera, kijya n'igikorwa, urabona kijya n'igikorwa cy'igihugu cari gikwiye guhuriramwo abaririmbyi benshi mu ntumbero yo gushigikira igikorwa cy'igihugu, mu ntumbero yo gushigikira neza na neza FFB, mu ntumbero yo kwagura umuziki, cyangwa mu ntumbero yo kugira umuziki professionnel cyangwa kugira football professionnel. No musi naho bari kugura stade, hari hakwiye kubamwo abaririmbyi benshi kandi b'abakoranabushake, apana ngo bahembe, b'abakoranabushake, kuko today dufise impano nyinshi ziko zirakora, dufise abaririmbyi bameze neza cyane bari bakwiye kwaseruka mu ntumbero yo kuryosha ibiro, mu ntumbero yo kugira nte neza na neza yo kwagura umuziki. Ino munsi baguma bavuga ngo urumva dukeneye ibi muri guverinoma kugira ngo babafashe umuziki utere imbere. Rero n'ibikorwa by'igihugu baba bakwiye kubivyitabira ata muntu arinze kubaza, kubera ko ino munsi Sat-B uno mugabo afise politike nyinshi, afise politike nyinshi. Hajya icatumye yandika poste. Afise imvo kandi ikomeye, kandi ni n'umujama, ni umu créateur akomeye cyane. Aya namba yarinze avyandika, afise icyo ariko araviza, kandi koko bomwemerera coba ari ikintu kibonetse neza cyane, kuko kiri kwakiri namba amafaranga barayamuhaye, ntibaza kuyamwaka ngo ni kubera ngo Sadbaje, ahubwo namba ari umuririmbyi avuga ngo urumva ngo nti none yokora show wenyene. Havuzwe amajambo menshi, ariko Sadbi vraiment bomwemera akaja kuririmba coba ari ikintu gikomeye cyane, kandi vyogwiza n'abantu boza. Yego, simvuze ko na Kirikota abantu boza, mugabo boza me igitigiri coje nayo nyene co kwiyongera. Ariko umuziki, mu ntumbero yo kugira professionalisme mu muziki, ubundi igihe yari kuba big show, yari kuba big show kabisa y'abaririmbyi nka bose, abaririmbyi nka 20, kuko tuhora tubona n'ama événements usanga ahuriramwo nk'abaririmbyi 20 canke 30 barenga. Muravyibuka za Nuna na Buja FM, muhora mubibona. Iryo ubundi yari kuba big show, yari kuba big show, yari guhuriramwo abaririmbyi bose mu ntumbero yo kugira nte gushigikira igihugu cyangwa se gushigikira inkino muri rusange, kubera ko stade si y'umuntu, stade ni iy'igihugu, stade ni iy'Umurundi wese. Ubundi Umurundi wese akwiye kumva ko igikorwa cy'igihugu akinezererewe nk'uko bisanzwe. Rero bano bagabo nta mita ntaki, kora umuziki, kora ibintu byose biza kubera ko ino munsi nimwatangura kugira guterana amajambo, ejo agaca aboneka mu gikorwa, uzoca usanga ari ibintu bitariko biriko biracanga abantu basanzwe babakurikirana. Ariko abantu bari officiel bazoperforminga ejo ni Kirikou Akili avec troupe Amagaba, umugwi ndangakaranga troupe Amagaba, nibo bazugurura ibirori. Hazotangura urukino, ariko abo nibo artistes bamaze kuba officiel, bari no kuri affiche ya FFB, bazoboneka ku munsi w'ejo. Nuko rero ibintu bimeze, inyuma yo kumva amajambo menshi, ukuri nuko Sadbi kuhaboneka coba ari ikintu gikomeye nkuko nabivuze. Kandi nibaze ko yavuze ko azoza kuri gusa mu ntumbero yo gushigikira igikorwa cy'igihugu. Ni ikintu ciza cyane, ikintu ciza cyane, ni ikintu ciza cyane kabisa yiyumviye. Koko urabona ko ajya ari umujama w'umu créateur kandi yiyumvira kure. So nagira ndakwibutse namwe ukeneye kuba mu ikintu wakizana muri Nuja Entertainment kugira tugikorere ko neza cyane. Yes, namwe utarakora subscribe uyikore kugira tujane mu ibiganiro vy'umuziki n'abanyamuziki muri rusange. Yari Jean Mark the MC, Voice of the Money, Mark Master Peacekeeper, Motivation Champion, ntoratojwe Animal au Desert. Tuze dusubire mu bindi biganiro bigiye bitandukanye hano kuri Nuja Entertainment. Ciao ciao.